Croeso nôl. Nawr te, gan bod yr heilwen wedi bod mas, be mynd i sôn am wyliau, ie? Ie. A un sy'n dechrau wythnos i ddydd Gwener yw Tafwyl, gyda llonlle o ddigwyddiadau yn digwydd ar draws y brifddinas. Ie, ac ar ddi Sadwrn y 15fed, mi fydd ffair Tafwyl yn cael ei chynnal yn y castell. Lot o fandiau'n perfformio ar y diwrnod, ond so ddim pwynt i ni'n dau sôn amdano fo. Dyma Llinos a Sara sy'n trefnu i sôn mwy. Cafodd Tafwyl ei sefydlu nôl yn 2006 mwyn dathlu'r iaith Gymraeg yma yn y brifddinas. A pryd hynny oedd yn cael ei gynnal yn y Mochyn Du yn y maes parcio, ond oedd o'r jyst yn mynd yn fwy ac yn fwy pob blwyddyn. Felly, blwyddyn dwytha, am tro gyntaf, cafodd ei gynnal yng Nghastell Caerdydd, a mi oedd yna 8,500 o bobl yma, felly da ni'n cynnal yr wyl eto yma leni. Mae'r llwyddiant blwyddyn dwytha oedd y ffaith bod yr wyl am ddim a bod yna gymaint o ddewis yma i pobl wneud. Yna gerddoriaeth byw, yna babell llenyddiaeth, babell i ddysgwyr, a bydd yr un peth eto leni, ond ychydig bach yn wahanol. Felly, bydd yna mwy o fandiau, mwy yn digwydd yn y babell len, a bydd yr oriau yn ymestyn blwyddyn yma. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod am ddim yn bendant yn helpu pan oedd o mor llwyddiannus. Achos gei di bobl yn cerdded ffwrdd o stryd fan hyn i fewn i'r castell, rioed di clywed am y iaith Gymraeg, a maen nhw'n dod fewn a maen nhw wedi gwirionnu, ti'n gwybod? So dyna sy'n gret bod ni'n cael cynulleidfa hollol wahanol. I ddechrau mae'n costio i fynd i'r castell bob penwythnos arall, a mae hwn di'r unig benwythnos mae'n ddim i chdi fynd i fewn, felly mae'n bendant yn denu pobl. Mae'n mynd yn ddiwrnod gwych, mae yna gymaint o bethau yn mynd ymlaen. Mae yna bethau bach gwahanol hefyd sy'n hollol newydd, a da ni'n cynnal bake-off er enghraifft, sydd da ni roed yn neud o blaen, sydd wedi gweithio fe hwnna'n llwyddiant. Mae yna bandiau mawr Geraint Jarman yn chwarae. Elli to ddim bod yn wael, rili. Mi fydd yna ddwy lwyfan ac yn perfformio ar y llwyfanna bydd Geraint Jarman, Huw Chiswell, Colorama, Cwbl Dros Botwnog, Tsunami, Yr Angen, Gŵyl, enillwyr brwydr bandiau 2013 y Ffug, Heather Jones, Trwbodor, Seifi, Plu a Cassie Wyn. Dim jyst y ffair ar y Sadwrn ydy Tafwyl, mae Tafwyl yn rhedeg am wythnos gyfa. Dechrau nos Wener cynt, nos Wener 4/10 o Fehefin, yn Clwb y Diwc, efo gig Machan Mr Hughes. Mae'n mynd ymlaen wedyn tan dydd Gwener wedyn, yr 11/20, a mae hwnna'n gorffan efo noson bragdi'r beirdd yn y Rockin' Chair. Dwi'n yn y canol, mae yna llwyth o bethau. Mae yna noson gomedi, mae yna noson ddrama, mae yna lot o fel noson dirty protest neu dramau byrion. Lot o bethau i dysgwyr, lot o bethau teuluol, meithrin hefyd. Mae yna rhywbeth bob nos. Mae yna 24 o ddigwyddiadau i gyd dros yr wsos heb sôn am y ffair efo yna. Dim jyst gwyl i bobl Caerdydd i hwn. Os ydych chi'n byw yn y gogledd a ffansi treiplo i'r Caerdydd, mae'n wyl arbennig efo rhywbeth i bawb. Pethau i blant, pethau i oedolion, pethau i'r henoed, mae'n bethau drwy ddydd. Lle arall ydych chi'n cael awyrgylch fel yna yn ganol y ddinas, y gyd am ddim, yr holl bandiau yna, 2 bar, yna jyst yn sell da.